So Alome Minglawa, Jma Dr. Susuema, Dini Biome topics are testing, isolation, quarantine, and long COVID tipare. So better mouse testing Jang with yoke, better mouse make mono, variant to cook young morai, a million jaya and me going to cook. And patient what I have is that Delta Omicron. So throughout there is a good thing, COVID, Delta Omicron, this in a sip baby. So there was a Delta solution, severe pitable, Madonna Bupinano, Omicron, so not mild pit, or through teaching. So a PRO, the audience support them a pianheim, a Kuha, Delta Omicron variant around the solution. Gene sequencing low gene sequence of low of course, WHO are low map, Pirozaro, public health Gatima low bare, CDC low bare, Pirozaro, vaccine manufacturer, Ronos, Magulonia organization are throughout Pfizer and Moderna grant yard. So positive test solution, vaccine, Pfizer Moderna gene sequencing low. Also, through the teaching, through vaccine effectiveness, the variant map allow count the through the teaching. Now, drug manufacturer through Dario Sounding, one of Hapulus, now tap Besimia, the tapio, Toyamle, Akushing, Siao, blood effective the So it's only for the epidemiological purpose of the regions and country what the variant with people. So the Omicron solution in South Africa, Ghana, Sabio, Delta, Nibio, mutate Tibio, Omicron down. Because UK Yala, as America, UK markets, and Omicron is on you, so American Maloya, now to the Lala, so now Omicron United Maloya. So it's only for the epidemiological purpose, the gene sequence variant is not people. So clinician young solution, individual patient care, testing, treatment, everything is the same at this point, or till this point. So the variant tipo, Meluapu, local. Mepsen one or two doubt chancy. I met Dr. Dura Biola treatment solution, a punanelli down as our regeneral monoclonal Omicron effective in Tito. Have met not a variant at the ball line, regeneral, a piano effective kitchen at him, Jolum Yago. So a dislike a Nyabama solution. BA2 is growing quickly in some countries, so we are a Putuila. So BA2 are balance or Omicron subvariant Kubono. So maybe Omake and Yamala. So errors are not a bone cool Jazana Kunaro, go down to the rally, the cycle Yabi. So also Dima solution, November 1 solution, a go on tell the review. Because our December la lela can sabio, the PPN, Omicron Pipila, Kayayamono. So now so Kayam can line gene solution, about Lima, Bayang lead to it. Abales or BA2 variant Sala in Merigama. So January 29 one, so in BA2 at around 1.3% of it. February 5th, or February 5th, Abama BA2 3.6% Pilavi. So the PPN and not had only balance when BA2 no. So not a slide to put Nyan Dachanaka or time to put cushion your GG. So also US kind of same solution, US Mamaka, April, May, June, lockdown solution, Ojoya, Alpha Bebo. Ilabio, September, October, November, so a go long say only with that Delta even. Being a good January solution, a go long Omicron. So a Kayang Tama solution, Bayang Nelly US BA2 variant, but sub Omicron sub variant. UK like Kayang take Lima so Kayang picture she through Malay BA2 Neneshi. Germany BA2 Nenepumare, Denmark with Gila. Kayang Binama Kayang to Nya Denmark a Kuso and saw UFBA to the Richmond Nya. Erosaro, Mabi a neighboring country, Gia solution, Singapore, Turuma, a good amount of BA2 share, like Kayang purely share. Thailand, think beyond now, the Dameda January data. So India solution. A lot of BA2. So who knows maybe a lot of BA2, we don't know. So now time may go to testing on the so
variant တစ်ခုပြောင်းသွားတိုင်းပဲ alpha နဲ့ delta ပြောင်းတော့လည်းအဲ့လိုပဲ delta နဲ့ omicron ပြောင်းတော့လည်းအဲ့လိုပဲဆရာဝန်တွေရှေ့ကနေပြီးမေးခွန်းတွေရတယ်သူတို့မေးကြတယ် can the previous testing kits detect omicron ဘာလို့ဆိုသူတို့ကြောက်တယ်အရင်တော့ test kit တွေကိုစသုံးနေလို့ရှိရင် false negative တွေများထွက်မလားပေါ့နော် do we need to use a different test for omicron ဆိုတော့ဒီအဖြစ်ကိုမဖြစ်ခင်မှာဆိုလို့ရှိရင်ပထမဆုံးဒီပုံကိုပြချင်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီပုံကGoogle image တွေကပဲယူထားပါဒါ COVID-19 virus ပုံပေါ့နော်ကျွန်မနည်းနည်းထည့်ထားတယ်ဆိုတော့ကျတော့virus မှာဆိုလို့ရှိရင် different gene segment တွေရှိတယ် so S protein spike protein nucleocapsid protein N protein RNA မှာဆိုရင် open reading frame ORF1A ORF1AB နဲ့ envelope protein ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါတွေရှိရဆိုတော့ test တစ်ခုစီอ่ะဆိုရင်သူတို့က test တွေကဘယ်လိုမျိုးထွင်ထားလဲဆိုတော့ test တစ်ခုဆိုလို့အခုတိုင်းမှာဆိုရင်များသောအားဖြင့်သူတို့က at least 3 gene target ဆိုသူတို့ detect လုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါနဲ့သူတို့က positive ဆိုပြီးတော့ထွက်တယ်ဒါပေမဲ့နောက်ပိုင်းကျတော့ variant တစ်ခုပြောင်းသွားတာသူက mutation ဖြစ်တာကspike protein မှာပဲ S protein မှာသွားပြီးတော့ mutation ဖြစ်တာပေါ့ဖြစ်လို့ရှိရင် test ကသူကspike protein က mutation ဖြစ်သွားလို့ဒီ test ကမမှတ်မိတော့ပေမဲ့ तू ကကျန်တဲ့နှစ်ခုမှတ်မိနေသေးတယ် either N protein RNA or N protein and envelope protein ပေါ့နော် it depends on which test ပေါ့မှတ်မိနေသေးတယ်ဆိုတော့ဒီ test က state သုံးလို့ရသေးတယ်ဆိုတော့tests with single targets are more likely to fail to detect no variants new variants ပေါ့နော်ဘာလဲဆိုတော့ဒီလိုမျိုး test က single variant ပဲ detect လုပ်တဲ့ test ကအလွန်နည်းပါတယ်95% တော့ test တွေအကုန်လုံးကကျတော့ multiple targets လုပ်တာပေါ့နော် so tests with multiple targets are still able to detect new variants ဆိုတော့အခုဒီမှာဆိုရင် FDA website မှာတော်ကြည့်လို့ရှိရင် FDA monitors the performance of all test kits on the market for variants ဆိုတော့ဒီခါလေးစရင်တွေ့ရသူတို့test နှစ်ခုသုံးခုလောက်ကိုသူတို့ market ကနေပြီးတော့ခဏထုတ်ထားတယ်ပေါ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီအခု Omicron detect မဖြစ်တော့ new variant ကို detect မဖြစ်တော့လို့ပေါ့နော်ဆိုတော့အဖြစ်ရတော့ variant has no impact on properly developed COVID-19 test kits until this point အခုချိန်ထိတော့အရင်တော့ test kit တွေဆက်သုံးလို့ရနေသေးတယ်so အခုပြောချင်တာက types of testing ပေါ့နော် testing တွေဘယ်နှမျိုးရှိလဲပေါ့ so ပထမဆုံး column ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် diagnose လုပ်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်အကုန်လုံးသိကြတဲ့အတိုင်းပဲ diagnosis of symptomatic or asymptomatic patients ပေါ့ diagnose လုပ်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင် PCR ရှိတယ် antigen testing ရှိတယ်စာတွေကိုလိုက်ဖတ်လို့ရှိရင်တချို့နေရာတွေမှာ PCR လို့ရေးရင်ပဲတချို့နေရာတွေမှာဆိုရင် RT-PCR လို့ပြောတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ reverse transcription polymerase chain reaction တချို့နေရာတွေမှာဆိုရင် NAT test ဆိုပြီးပြောတယ် nucleic acid amplification test အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးတူတူပဲ PCR RT-PCR and NAT test ခေါ်ဝေါ်ပဲပြောင်းပြီးတော့လူတွေကအမျိုးမျိုးသုံးကြရပါတော့ဆိုတော့နောက်တစ်ခုက antigen test တချို့တွေကလည်း rapid test လို့ပြောတယ်တချို့တွေကလည်း home test kit ပေါ့တချို့တွေကလည်းဒါ antigen test ပေါ့အဲ့ဒါတော့ for diagnosis အတွက်ပေါ့ဆိုတော့middle column ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်မနည်းနည်းလေးပြောချင်တာဆိုတော့ multi system inflammatory syndrome ကြောင့်ကိုနည်းနည်းလေးပြောချင်တယ်multi system inflammatory syndrome ကအရန်တော့ common မဖြစ်ဘူးဒါပေမဲ့မဖြစ်ဘူးလားဆိုတော့လည်းဖြစ်တယ်ပထမဆုံးစပြီးတော့ကျတော့ notice ဖြစ်လာတာကလေးတွေမှာပေါ့နော်ကလေးတွေမှာသူတို့ကလေးတွေကနှာစေးချောင်းဆိုကအမြဲဖြစ်နေတဲ့ခါကျတော့မသိဘူးပေါ့ဆိုတော့သူတို့ဘယ်တော့မှ COVID ဖြစ်လို့ဖြစ်လိုက်မှမသိဘူးဆိုတော့ဒါပေမဲ့သူတို့က COVID ဖြစ်ပြီးတော့2ပတ်4ပတ်ကြာလို့ရှိရင် multi system inflammatory syndrome နဲ့ချို့ကလေးတွေရောက်လာတတ်တယ်။ဘာလဲဆိုတော့ sudden onset heart failure ကြီးနဲ့ပြီးတော့ rash တွေနဲ့diarrhea တွေနဲ့ရောက်လာတယ်။ so ဘာဖြစ်မှန်းမသိဘူးဆိုတော့ဒီ COVID kit ကြီးမှာ you have to have a high index of suspicion ဒီလိုမျိုးထူးထူးဆန်းဆန်းဘာတွေလဲမသိဘူးပေါ့ multi system inflammatory syndrome လားမသိဘူးဆိုလို့ရှိရင် COVID စစ်ကြည့်ဒါပေမဲ့ဒီခါလေးဆိုင်သူတို့က၄ဘက်ကြာတော့မှဒီဟာကြီးနဲ့ miss နဲ့ရောက်လာရဆိုတော့ကျတော့ COVID စစ်လို့ဖြစ်PCR စစ်တာမဟုတ် antigen စစ် negative ဖြစ်ချင်လဲဖြစ်နေမယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါဆိုရင်လဲ COVID ကြောင့်မဟုတ်ဘူးလို့ပြောလို့မရအောင်အဲ့တော့ indirect နည်းနဲ့ဘယ်လိုမျိုးဒီ multi system inflammatory syndrome ကို diagnose လုပ်လဲဆိုတော့ antibody test စစ်လို့ရတယ် so either nucleocapsid antibody or anti-spike protein antibody ကိုစစ်လို့ရတယ်အဲ့ဒါလည်းတစ်ချက်နဲ့ပြောချင်တယ်ဆိုတော့တတိယ column ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ vaccine immunity ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း COVID ဖြစ်ပြီးသားလို့လူတွေသိချင်ကြတယ်သူတို့ရဲ့ immunity ကို post COVID immunity ပေါ့အဲ့ဒါကိုကျတော့ဘယ်လိုစစ်လဲဆိုတော့ blood test ပဲ anti-spike protein antibody စစ်တယ်ဆိုတော့ဒီ vaccine immunity ကိုဒီမှာ
စစ်ဖို့အတွက်ကိုဒီ practice ကို encourage မလုပ်ဘူးပေါ့နော် FDA ရလဲသူတို့ဘယ် test ကိုမှ approve မလုပ်ထားဒါပေမဲ့ commercially available test anti-spike protein antibody test တွေတော့အပြင်မှာသွားဆင်တော့အများကြီးပဲပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တကယ်တော့ officially recommend မလုပ်ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူတို့ပြောတာကဒီဥမာထားပါတော့သွားစစ်တယ်ပေါ့နော်တကယ်ချင်းတွေမှာလည်းသွားစစ်တာရှိတယ် vaccine ထိုးပြီးသွားပြီသွားစစ်ကြတယ်စစ်တော့ကြတော့တယောက်က antibody level က200ကျော်ရှိတယ်နောက်တစ်ယောက်ကကျ antibody level က600ကျော်ရှိတယ်နောက်တစ်ယောက်ကကျတော့ antibody level က1600ရှိတယ်ဟို1600ကျော်လောက်ရှိတယ်အဲ့တော့ကျတော့bell level က protective level လို့ပြောမှာလေ bell level က cut off က protective လေဘယ်ဟာပါလဲဆိုတော့အခုချိန်ကြီးတိတ်ပြီးတော့ clear မဖြစ်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ officially recommend လုပ်ဖို့ပေါ့နော်ပြီးတော့ကျတော့ဘယ်လောက်ပဲ antibody ရှိဒီ antibody ကဘယ်လောက်ခံပါလဲဆိုတော့လည်းမသိဘူးဆိုတော့ဒီဟာကိုrecommend officially မလုပ်ဘူးပေါ့အဲ့တော့ slide ကအောက်မှာကြည့်ရင် another question တခုကခါလေးစားရင်ရတာဘာပြောလဲဆိုတော့ patient က I heard that Omicron does not cause severe disease ပေါ့ do I need to get tested I just have mild symptoms so ခုနကတော့ဒေါက်တာသူရပြောသားတယ်လို့ပဲ yeah we need to test the patient ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ we need to control the source well family တခုလုံးကpositive ဖြစ်တယ်တယောက်က positive ဖြစ်ပြီးသားလို့အကုန်လုံး family တခုလုံးဒီ symptoms တွေရနေဆိုတော့ for sure you might not need to get tested ဒါပေမဲ့အပြင်သွားလာရင်လည်းဘာဖြစ်မှန်းမသိဘူးကိုက symptoms ဆရလာဆိုတော့better to get tested ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ positive ဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင် isolation လုပ်ရမယ်အဲ့ဒါမှာwe can control the spread to all the other vulnerable population it's also important to isolate and then use a precaution the multi-system inflammatory syndrome ပုံလေးကိုမြင်တစ်ချက်ပြချင်ပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်မပုံနေမြင်လို့ရှိရင်အများနဲ့မှတ်မိတာလွယ်တယ်ဆိုပြောကြတော့သဘောကျလို့ပါဆိုတော့multi-system inflammatory syndrome အခုပုံမှာမြင်တဲ့အတိုင်းပဲအကုန်လုံးယောဂလက္ခဏာတွေရပါတော့ဆိုမျက်လုံးလေးကိုကြည့်မျက်လုံးလေးကညီးနေတာ conjunctivitis ပေါ့အဲ့ဒါလည်းတကယ်ပြင်မှာတွေ့ဘူးပါတယ် conjunctivitis ကအများကြီးတော့အကြာကြီးမကြောက်ဘူး2ရက်လောက်ပဲဒီမျက်လုံးလေးညီပြီးတော့နောက်ကျတော့မြန်ပဲပျောက်သွားတယ်ပြီးတော့နှာခမ်းတွေကကွဲပြီးတော့ခြောက်နေတာ mucositis ဖြစ်နေတာခြေချင်းဝက်လေးပြထားတာဆိုတော့ PLD မှာပြထားတာပေါ့နော် new onset heart failure နဲ့လက်ကိုပြထားတာ palmar erythema တွေရှိနေတယ်ပြီးတော့ခြေထောက်ဒူးကောင်းနောက်မှာဆိုရင်ခြေထောက်အောက်မှာ rash တွေရှိရပေါ့နော်ဆိုတော့ပြီးရင်ဒီပုံထဲမှာမပါတာဆိုတော့ enteritis diarrhea နဲ့လာတတ်တယ်ပေါ့ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကျတော့အဲ့ဒီဟာကို diagnose လုပ်ဖို့ကအရင်ရေးချင်ပါဘယ်လိုလဲဆို mortality များတယ်treatment ကတော့ high dose steroid နဲ့နောက်ပြီးတော့ကျတော့တချို့တွေလည်း IVIG ပေးကြရပေါ့ဆိုတော့အခု testing တွေကိုတည်တည်ရှာတစ်ခုချင်းစီပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် PCR test ကနေစမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ PCR test ကPCR ကိုဘယ်နားတွေကို swab လုပ်လဲဆိုတဲ့ဟာကိုပုံထဲမှာကြည့်လို့ရအောင်ဆို anterior nares ပေါ့ပြီးတော့ကျတော့ mid tabinate ဆိုတော့နည်းနည်းလေးပို့ပြီးတော့ကြီးဖြစ်သွားတယ်ပေါ့now nasopharyngeal ကတော့ that's a good test ပေါ့nasal swab ပဲဒါပေမဲ့ you have to go really deep and then oropharyngeal swab ကပါးစပ်ထဲကနေ swab တယ်ဒါပေမဲ့ you have to go like very deep close to the pharynx oropharyngeal test ပေါ့ဆိုတော့ဒီမှာ COVID-19 လွန်ခဲ့တဲ့2နှစ်ကစဖြစ်ခါစားဆိုလို့ရှိရင် public health တွေကဘာ recommend လုပ်လဲဆိုတော့ကျတော့nasopharyngeal swab ကို oropharyngeal swab ကိုလုပ်ခိုင်းတယ်ကျွန်မတို့လုပ်နေတဲ့ organization ဆိုလို့ရှိရင်ပြီးခဲ့တဲ့တစ်နှစ်လုံးကြီးပါပဲအကုန်လုံး every single patient ကို both nasopharyngeal oropharyngeal swab တယ်ဆိုတော့ဘယ်လို swab လဲဆိုတော့ test kit တစ်ခုရယ်ပဲပေါ့နော်ဒီ swab တစ်ခုရယ်ပဲပါးစပ်ရင် swab တယ်ဘာလို့လဲနှာခေါင်းရင် swab ပြီးတော့ပါးစပ် swab ငန်းချင်းဖြစ်မှာပေါ့ဆိုတော့ပါးစပ်ရင် swab တယ်oropharyngeal swab တယ်ပြီးရင် the same stick ကိုပဲနှာခေါင်းထဲကို nasopharyngeal swab တယ်ဆိုတော့ both OP NP and OP ပေါ့ဆိုတော့အခုလုပ်နေတဲ့ organization မှာသူတို့ data တွေလည်းထွက်တယ် sensitivity ကနှစ်ခုစလုံး swab တဲ့အချိန်မှာဆိုရင် sample များပါတာပေါ့နော်ဆိုတော့ကျတော့ sensitivity ကအကောင်းဆုံးပဲပေါ့ okay ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကျတော့ saliva ဆိုတော့နောက်ပိုင်းကျတော့ဘာတွေလောက်လာလဲဆိုတော့ swab လုပ်လို့ရှိရင် swab လုပ်တဲ့သူက patient နဲ့ exposure ရှိတာပေါ့နော်ဆိုတော့ကျတော့ saliva ကိုနောက်ပိုင်းလောက်လာကြတယ် saliva အရန်လောက်ရတယ် patient က cap ကို lab ကနေသွားယူတယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူကသူ saliva သူကသူအိမ်မှာပဲsample collection လုပ်ရင်မလုပ်လို့ရှိရင်သူကားထဲမှာပဲသူက collection လုပ်လို့ရပါဒါပေမဲ့တခုပြောချင်တာ saliva က it has to be saliva not sputum ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ sputum thick ဖြစ်တဲ့ sputum ဆိုလို့ရှိရင် test လို့မရအောင်မှားတယ်ဆိုတော့ saliva ဆိုတော့ it has to be spit from the mouth ပေါ့နော်ဒီပါးစပ်ထဲကစတွေးပဲပြောရမယ်
Now PCR sensitivity around 95, very good. So false negative rate got very rare. Saliva gas sensitivity about 87 to 90% sensitivity, but saliva is pretty sensitive. Specificity at 98%, positive, so for sure it is positive, 98%. Diamond Luria major, the lockdown near PCR, Pablo false negative to so no test is perfect. We didn't say that it's 100%. No test is perfect. Now to quite result it also depends on the positive predictive value. Patient to job your anxiety tip your child to sit exposure let me symptom let me to sit as well. Nagoria positive predictive value are low test like negative I mean do test your child not name exposure she don't be not a to symptom so she don't want to see negative false negative hope so negative no quality of specimen collection so nasopharyngeal swab not very comfortable although it's a very deep swab so Luna exposed swab deep swab lotion inadequate sample it can be false negative. Now to PCR PCR the way they do the test is PCR detect the presence of viral genetic bacteria. So spike protein, N protein, envelope protein, RNA through detect PCR. So PCR detect through virus gene segment detect PCR is not able to distinguish whether it is live virus or dead virus. Virus segment so PCR can't differentiate whether it is live or dead. And then PCR can be positive up to 28 days or even longer. Patient infectious PCR can still be positive for a long time. So dead virus segment PCR amplify positive. Now the downside turnaround time. PCR lab will rely lower, machine will rely lower usually within 24 hours. Case lab overwhelmed today. Now to PCR CT values so CT values are cycle threshold value. So a typical RT-PCR assay will have a maximum of 40 thermal cycles. So PCR gene segment detect being detect the amplify so the COVID test through train test through amplify 40 amplify through a cutoff level to positive so the patient virus solution amplify 3, 4, 5 cycle up amplify positive limit positive. Now patient virus Bama thing machine solution cycle amplify the positive level. So the lower the CT value, the higher the viral load. CT value more than 30 depends on the test, but on average CT value more than 35 solution, it's not likely to be infectious. So CT value educational purpose day-to-day practice that's not an ID tool. Labs positive negative CT value teaching center solution lab CT value so PCR so tomorrow rapid antigen test rapid test so rapid test
detect the presence of viral antigen. So simple solution the virus account like detect whole PCR segment amplify detect so rapid antigen test either nasopharyngeal or nasal swab. Nasal swab deep at least 1.5 inch like solution that needs a swab on. So sensitivity of antigen test, the rapid test it's pretty good, 80%. So medicine test sensitivity 80%. So it's a very good test. So antigen test go antigen test sensitivity so antigen test go so sensitivity 80%, so false negative about 20% false negative. No time specificity 90% or more. So antigen test positive, so for sure it is positive and patient has COVID. False negative false negative rate high in the first 2 days of symptoms. But false negative if you have high suspicion, confirm the test with either PCR or just repeat the rapid antigen test in 1 to 2 days. So now to PCR, not PCR, antigen it's more aligned with infectious periods. Virus live virus patient infectious antigen negative. So antigen test negative this patient is no longer infectious. Now turnaround time test kit depends on which test kit you use. 15 minutes if you try 2 test kit 30 minutes if you try rapid antigen test I just want to that's all summarized from whatever I just said. So PCR solution, NPOP, saliva sensitivity, false negative, share turnaround time 1 to 5 days, and then antigen test solution needs a nasopharyngeal sensitivity 80%, specificity about 90%. First 2 days false negative to 9 result 15 30 minutes Yeah. Antibody testing now some column antibody testing blood test for no so anti-nucleic acid antibody or anti-spike protein antibody use to diagnose indirectly for multi-system inflammatory syndrome the vaccine immunity so the CDC you so algorithm so symptomatic solution symptomatic PCR solution antigen test but PCR is still a gold standard test so symptomatic antigen negative solution net test or PCR confirm so antigen negative PCR negative solution symptom not solution. If the patient has no known exposure, so no need to quarantine, probably this is negative. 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 Patient exposure so quarantine will be test will repeat now antigen negative solution PCR confirm now more antigen tab confirm so PCR confirm so PCR positive so this patient is positive. Antigen positive, so in specificity are very good, 90 and above zeros are positive, so in for sure positive, our patient are positive or isolate. Debug with Gmail, so asymptomatic, asymptomatic, so in antigen negative solution, exposure machine, so in quarantine low, antigen negative, exposure she so in quarantine, being tensible. Asymptomatic, antigen positive, so in for sure positive. This is asymptomatic positive, then we need to isolate the patient. Now the isolation and quarantine will be so Apo buying the graph ne, alga the amea line you now map Apo wine has such name pre-symptomatic stage.
being y-axis မှာ onset of symptoms being ရက်တွေလာမယ်ပေါ့နော် so 9 ရက် 7 days from the onset 14 days from the onset 21 days 28 days from the onset အခုအပြာရောင် line ကနေပြီးတော့စပြီးတော့ကြည့်မယ် so အပြာရောင် line က viral RNA ဆိုခုနပြောသလို viral segment တွေပေါ့ viral RNA တွေဆိုတော့ဒီ viral RNA ကpatient က symptom မဖြစ်ခင်2ရက်3ရက်အလိုတွေကနေပြီးတော့စပြီးတော့သူတို့က virus ကိုစပြီး shedding လုပ်တယ်အဲ့ဒီအချိန်တွေကသူတို့စပြီးတော့they're infectious already ပေါ့အဲ့ဒီအချိန်တွေကနေပြီးတော့ဆိုတော့ viral RNA ကအဲ့ဒီအချိန်တွေကစပြီးတော့ PCR နဲ့ဆိုရင် detect လုပ်လို့ရပြီပြီးရင်viral RNA ကကြည့်ပါ28ရက်ကြာတဲ့အထိများသောအားဖြင့်28ရက်ဆိုရင် negative ဖြစ်သွားပါဒါပေမဲ့တချို့လူတွေအကြာကြီးပဲဆက်ပြီးတော့ positive ဖြစ်နေနိုင်တယ်အဲ့ဒါတခုနောက်တစ်ခုကကျတော့ viral antigen ပေါ့ viral antigen ကတော့ onset မှာစပြီးတော့detect လုပ်လို့ရပြီပြီးရင် viral antigen ကများသောအားဖြင့်10ရက်မှာဆိုလို့ရှိရင်တက်သွားတယ်ပြီးရင် IgM က acute phase ပေါ့နော် antibody က IgM က9ရက်လောက်ဆိုရင်စပြီးတော့ပေါ်လာပြီပြီးရင်သူတဖြည်းဖြည်းနဲ့နောက်ကျရင် acute phase ပြီးရင်တဖြည်းဖြည်းနဲ့ကျသွားမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ IgG ကကြတော့10ရက်လောက်မှာစပြီးတော့ပေါ်လာမယ်ပြီးရင်သူဆက်ပြီးတော့ရှိနေမယ်ပေါ့အခုအောက်ကအမဲရောင် line ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ပထမဆုံး line က culturable virus it's correlate with infectiousness so culturable virusကိုစပြီးတော့ virus culture လုပ်ရတာအရင်ခက်တယ်ဒါပေမဲ့ virus ကိုစပြီးတော့ culture လုပ်လို့ရတာဆိုတော့ 2-3 days before the onset of symptoms pre-symptomatic stage တွေကနေစပြီးတော့ virus ကို live virus ကို culture လုပ်လို့ရတယ်so အဲ့ stage တွေကစပြီးတော့ infectious ဖြစ်နေပြီပြီးတော့ virus က 95-98% of the time 10ရက်ဆိုလို့ရှိရင် culture negative ဖြစ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ immunocompromised patient တွေက they shed the virus longer ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တချို့ patient တွေ immunocompromised patient တွေက10ရက်ကျော်တဲ့အထိဆက်ပြီးတော့viral culture positive ဖြစ်နိုင်တယ် PCR ကတော့ခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲpre-symptomatic တွေကစပြီး positive ဖြစ်မယ် it can be positive even longer and then antigen test က onset မှာစပြီးတော့ positive ဖြစ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူ10ရက်လောက်ထိpositive ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ပထမ line နဲ့တတိယ line ကိုကြည့်သူတို့ဆုံးတဲ့နေရာလေးကအတူတူပဲတွေ့လားဆိုတော့ virus က live virus လည်းမရှိတော့ဘူး culture လည်း negative ဖြစ်သွားပြီအဲ့ဒီအချိန်ကဘာနဲ့သွားပြီးတော့ correlate ဖြစ်လဲဆိုတော့ antigen test လည်း negative ဖြစ်သွားပြီဆိုတာနဲ့ correlate ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့အခုနောက်ပိုင်းမှာ antigen test ကိုပို့ပြီးတော့ emphasize လုပ်လာကြရပေါ့နော်ဆိုတော့ symptoms စရဲအကုန်လုံးဖြစ်တယ်ပြီးလို့ရှိရင် quarantine ရက်မလားမရက်ဘူးလားဆိုပြီးတော့ခါလေးကျ antigen test လေးစစ်ကြည့်ပြီးတော့antigen test negative ဆိုရင် they're no longer infectious so isolation နဲ့ဖြုတ်လို့ရတယ်အဲ့လိုမျိုးစဉ်းစားကြရပေါ့နော်နောက်ကျရင်ထပ်ပြောပါမယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါပြောချင်တယ် okay so let's start with isolation and quarantine but isolation quarantine ကြောင့်မပြောခင်မှာdefinition လေးနည်းနည်းပြောချင်တယ် so isolation ဆိုတာက positive case ကိုပြောတာisolation of positive cases ပေါ့ quarantine ဆိုတာကျတော့ patient still negative ပဲဒါပေမဲ့ after exposure မှာလောက်တာပေါ့နော်နှစ်ခုစလုံး isolation of quarantine က we're trying to control the source spot to prevent the spread ဆိုပြီးတော့လောက်ကြတာပေါ့so now တစ်ခုက close contact exposure close contact ကိုဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့contact with the positive person within 6 feet without wearing the mask either one of them အဲ့နှစ်ယောက်ထဲကတစ်ယောက်က mask မဝတ်ထားလို့ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့ပြီးတော့ for a cumulative total of 15 minutes or more over 24-hour period ဘာလဲဆိုတော့15မိနစ်ထက်ကျော်ပြီးတော့ကြာဒီလိုမျိုး exposure ဖြစ်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့15မိနစ်ကလည်းဇက်တိုက်ဖြစ်စရာမလိုဒီတစ်နေ့တည်းမှာပဲ24 hour အတည်းမှာပဲခု5မိနစ်တွေ့ရစကားပြောတယ်ပြီးလို့ရှိရင်နောက်ထပ်နေ့လယ်လောက်ကြာနောက်ထပ်5မိနစ်တွေ့ရနောက်ထပ်5မိနစ်တွေ့ရဆို15မိနစ်အဲ့လိုမျိုးစုစုပေါင်း15မိနစ်ကို24 hour အတွင်းမှာဆိုဒါ close contact exposure လို့ပြောရပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့ခါလေကြာရင်ကြောက်ကြရရှိရဟိုငါဒီတငယ်ချင်းနဲ့တွေ့မိရဟာ तू ကနောက်နေ့ကျ positive ဖြစ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ဒီတငယ်ချင်းနဲ့တွေ့တာခဏလေးပဲ10မိနစ်2မိနစ်လောက်ပဲ hi ဆိုပြောပြီးတော့ပြီးသွားတာဆိုပြီးအဲ့လိုမျိုးခဏလေးပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့နီးတာမဟုတ်ဝေးကနေတွေ့တာဆိုအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်လည်း it's not an actual exposure ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက onset of symptoms ဆိုဘယ်လိုကောက်လုပ်လဲဆိုတာပေါ့ day 0ကsymptoms စတဲ့နေ့ကို day 0လို့ပြောတယ်နောက်တစ်ရက်ကိုမှ day 1လို့စတွက်တယ် isolation ကိုမှ10ရက်ဆိုလို့ရှိရင် day 1နောက်တစ်ရက်ကနေစပြီး1 2 3 4 5 and 10ထိပေါ့နော်ဆိုတော့ day 0ထဲမှာကောက် day 0က symptom onset ကို day 0ပြီးရင်တချို့ patient တွေကကြတော့
positive test ပဲဖြစ်တာဘယ်တော့မှ symptom ပေါ်မလာဘူးအဲ့လူတွေကလည်း date of positive test ကိုသွားစစ်တဲ့နေ့ကို day 0လို့ကောက်ပြီးတော့နောက်ရက်ကနေစပြီး1ဆိုပြီးတော့တွက်ပြီးတော့အဲ့လို isolation ရက်ကိုတွက်တယ်ပေါ့တချို့နောက် quarantine တွက်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း date of exposure လည်းအဲ့ဒီတိုင်းပဲ date of exposure day 0လို့တွက်ပြီးတော့မှ10ရက် quarantine ဆိုလဲနောက်ရက်ကနေစပြီးတော့မှ day 1ဆိုပြီးတော့ဒါ10ရက်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတစ်ချက်ပြောချင်တယ်နောက်ထပ်တစ်ခုကကြတော့ခုနကဒေါက်တာသူရလည်းပြောပြီးသွားပါပြီကျွန်မခဏလေး briefly ထပ်ပြောချင်တာကကြတော့နောက်မှာ isolation အကြောင်းမှာပြောရင်ဒါလည်းထပ်ပါလို့ပါဆိုတော့ကြတော့ asymptomatic pre-symptomatic infection က test positive no symptoms ဒါပေမဲ့ pre-symptomatic ကasymptomatic မှာ positive ဖြစ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ तू က pre-symptomatic ထင်မှာပေါ့နော်နောက်ထပ်2ရက်3ရက်ကြာလို့ရှိရင်နောက်ထပ်2ရက်3ရက်ကြာလို့ရှိရင်symptom ပေါ်လာပြီပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေက pre-symptomatic infection တွေပေါ့ mild illness ဆိုတာကျတော့ lower respiratory tract symptoms တွေဘာမှမရှိသေးဘူးtest X-ray လည်း negative ပေါ့ moderate ကကျတော့lower respiratory tract symptoms တွေစပြီးတော့ဖြစ်လာပြီပေါ့ဆိုတော့သူတို့ shortness of breath ရလာပြီ cough တွေပို့ပြီးတော့ဆိုးလာတယ် test X-ray မှာ infiltrate နည်းနည်းတွေ့ဒါပေမဲ့ hypoxia မရှိသေးဘူး severe ကျတော့ hypoxia စရှိလာပြီ infiltrate တွေလည်းပို့ဆိုးလာတယ် critical illness ကကြတော့band ပေါ်ရောက်သွားပြီ respiratory failure multi organ failure ပေါ့ now immunocompromised condition လဲbriefly တစ်ချက်ပြန်ပြောချင်ပါတယ်ဆိုတော့ကြတော့ patient active treatment for solid tumor liver kidney cancer ပေါ့ hematological malignancy ALL တို့AML တို့ပေါ့နောက်ပြီးတော့ကျတော့ solid organ transplant liver kidney transplant တွေသူတို့ immunosuppressant တွေယူနေတယ်နောက်ပြီးတော့ CAR T cell therapy ယူနေတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် hematopoietic stem cells or bone marrow transplant တွေwithin 2 years of bone marrow transplant ဒါမှမဟုတ်ရင် immunosuppressant တွေယူနေတယ်နောက်ပြီးတော့ primary immunodeficiency DiGeorge syndrome နဲ့ Wiskott-Eldridge syndrome နောက် HIV and treated HIV patient CD4 count less than 200 and treated HIV treated well controlled HIV တွေက immunocompromised လို့မသတ်မှတ်ပါဘူးနောက်တစ်ခုကကြတော့ immunosuppressant တွေပေါ့နော်ဘာလဲဆိုတော့ steroid prednisone more than 20 milligram equivalent taking more than 2 weeks or longer or alkylating agent antimetabolites like methotrexate transplant medication chemo TNF alpha biologic agent like rituximab အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံး immunocompromised condition လို့ခေါ်တယ်So isolation ပြောမယ်ဆိုရင်ကြတော့ patient who are infected but asymptomatic positive case တွေပေါ့နော် they never developed the symptoms ဆိုရင်ကျွန်မအလွယ်မှတ်တာကြတော့5 and 5ဆိုပြီးမှတ်တယ် so အဲ့ patient တွေကိုပထမ5 days ကတော့ solid isolationပြီးလို့ရှိရင်ကျန်တဲ့နောက်ထပ်5 days က as long as they don't develop the symptoms နောက်ထပ်5 days က isolation ဖြုတ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ they have to wear the mask consistently all the time if they are around other people 5 and 5လို့မှတ်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုး isolation လုပ်နေနေမှာဒါ pre-symptomatic positive asymptomatic positive တွေပေါ့နော် isolation လုပ်နေနေမှာသူတို့ထပြီးတော့ symptom ပေါ်လာဆိုရင် you have to reset the clock and then day 0ကိုသူတို့ symptoms စပေါ်တဲ့နေ့ကနေစပြီးတော့တစ်ခါထပ်ပြီးတော့ကျတော့ isolate ထပ်လုပ်ရမယ်ပေါ့နော် now mild case တွေဆိုလို့ရှင်လဲ5 and 5ပဲကျွန်မမှတ်ထားတယ်5 days isolation ပြီးတော့သူတို့က symptom တွေလည်းတက်တာလာပြီး fever လည်းမရှိဘူး more than 24 hour fever မရှိဘူး without antipyretic နဲ့ fever မရှိဘူးဆိုလို့ရှင်နောက်ထပ်5ရက်ကisolation ဖြုတ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ they have to wear the mask all the time if they're around other people moderate solution เนาะ moderate က lower respiratory tract ကိုရောက်သွားပြီဒါပေမဲ့ hypoxia မဖြစ်သေးဘူးเนาะဆိုရင်ဒီလူတွေက straight 10 days severe illness ဆိုတာကြတော့ hypoxia တွေဖြစ်လာပြီ hospital ရောက်ရင်လည်းရောက်မယ်ဒီလူတွေကကြတော့ 10 days straight plus can be up to 20 days တချို့ patient တွေက symptom ကမသက်သာသေးဘူး10 days ပြီးရတာမှပဲ fever လည်းဆက်ရှိနေသေးတယ်ဘာညာဆိုလို့ရှိရင်တော့ you can extend up to 20 days for the severe illness but ခုနကပြောတဲ့ all the immunocompromised cases တွေအကုန်လုံးကကြတော့ they shed the virus longer အဲ့ဒါကြောင့်သူတို့ရဲ့ isolation period တွေကို 20 days လို့သတ်မှတ်တယ်ဒါပြီးလို့ရှိရင်အဲ့20 days ပြီးတာတော့မှ isolation မဖြုတ်ခင်မှာ we need to have a negative test ခုနပြောတဲ့ကတည်းက PCR အကြာကြီး positive ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ negative test လို့ရှင်အခုဆိုလို့ရှင်တော့antigen ကိုပို့ပြီးတော့ prefer ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ antigen နဲ့စစ်ကြည့်ရယ် negative ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဖြုတ်လို့ရပြီပေါ့
ဒီအခုဟာဇရာကလည်းခုနပြောတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးပါပဲလွယ်အောင်လို့ဆိုပြီးတော့ကြတော့ဇရာထဲမှာထည့်ပြီးပြောတာပါ asymptomatic mild 5 and 5 moderate straight 10 severe illness 10 to 20 days and then immunocompromised 20 days plus we need a negative test so ဒီဟာပြောတာကြတော့ it depends on the US guideline ပေါ့နော် current US guideline ပေါ့ US guideline ကလည်းဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူတို့ကအခု data တွေကပို့ပြီးတော့တိလာတယ်သူတို့ isolation ကို10ရက်ထက်နည်းနည်းလေး short ပြီးတော့ကြတော့လုံးလို့ရတယ်ဆိုတာကို safely ပေါ့နော်တိတ်ပြီးတခြားသူတွေကိုမပြတ်မဲနဲ့လုံးလို့ရတယ်ဆိုတော့သူတို့တိလာတော့အဲ့လိုမျိုးလုပ်တယ်နောက်ထပ်အရေးကြီးတာတခုကဒီမှာ labor shortage တွေအများများတယ်ဆေးရုံတွေမှာဆိုလဲဆရာဝန်တွေ nurse တွေရောဖျားလို့ဆိုပြီးတော့မလာကြဘူးဆိုလို့ရှင်labor shortage အများများတခြားအလုပ်တွေမှာလည်းအဲ့တိုင်းပဲအဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူဒီတိုင်းရဲ့လိုအပ်ချက်ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့သူတို့က5 and 5အဲ့လိုမျိုး short ပြီးတော့ခြားတာပေါ့နော်5 days straight not 5 days ကအဲ့လိုမျိုးဆိုပြီးတော့လုပ်တယ်အဲ့တော့ခုနပြောခဲ့တဲ့ဟာရဲ့ knowledge ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ for sure 10 days က viral culture stay positive ဖြစ်နိုင်သေးတယ် infectious stay positive ဖြစ်နိုင်သေးတယ်ဆိုတော့ကြတော့10 days straight လုပ်ချင်လဲလုပ်ဒါပေမဲ့ local requirement ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှဒီ knowledge ကိုလုပ်ပြီးတော့ကြတော့ according to your clinical judgment also and then you can adjust ပေါ့နောက်ထပ်တစ်ခုကဒီ slide လေးကိုလည်း share ချင်တယ်ဆိုတော့ဒီခုနဟာကခုနပြောတဲ့ဟာတွေကတော့ CDC recommendation တွေပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တချို့ organization တွေကကြတော့သူတို့က they have to adopt safe conservative approach ပေါ့ဆိုတော့ကြတော့ခုနပြောသလိုပဲ mild moderate ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့က5 days isolation straight တော့လုပ်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူတို့ကကျန်တဲ့5 days ကိုတော့သူတို့ကအဲ့ကျန်တဲ့5 days isolation ကိုမဖြုတ်လိုက်ခင်မှာဆိုရင်သူက antigen test လေးကိုတစ်ခေါက်ဆက်လိုက်တယ် negative ဆိုလို့ရှိရင်သူဖြုတ်ပေးလိုက်တယ်အဲ့လိုပဲ severe case တွေဆိုလို့ရှိရင် hypoxia case ဆိုလို့ရှိရင်လည်း10 days ကို straight isolation ပြီးရင်သူတို့စစ်လိုက်တယ်ဒီတိုင်းပဲ10 days ပြီးရတယ်မဖြုတ်လိုက်ဘူးပေါ့နော်စစ်လိုက်တယ်စစ်ပြီးတော့မှသူတို့ထပ်ပြီးတော့အဲ့လိုလုပ်တယ်now immunocompromised ဆိုလည်းအဲ့လိုပဲ20 days ပေါ့ခုနကတော့ကျွန်မပြောတာတော့ immunocompromised 20 days ပြီးလို့ရှိရင် test negative ဆိုဖြုတ်လို့ရဒါပေမဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သူတို့ပြောတာ antigen test ကိုနှစ်ခေါက်ပြန်စစ်တယ် one day apart နဲ့နှစ်ခေါက်ပြန်စစ်ပြီးတော့မှ immunocompromised negative ဆိုလို့ရှိရင်ဖြုတ်ပေးရပေါ့ isolationအခုပြောချင်တာကတော့ testing after exposure ပေါ့ exposure ဖြစ်ပြီးရင်ဘယ်ချိန်သွားပြီးတော့ test လုပ်ရမလဲပေါ့ညာတော့ဖြစ်တော့အကုန်လုံး exposure ဖြစ်ပြီးလို့ရှိရင်ကြောက်အားလန့်အားနဲ့ချက်ချင်းသွားပြီးတော့ test လုပ်ကြရပေါ့ဒါပေမဲ့အစောကြီးသွားလုပ်လို့ရှိလို့ရှိရင်လည်း false negative တွေကရှိတာဘူးဆိုတော့ဒီဟာက CDC guideline မှာဆိုတော့ testing after exposure healthcare workers တွေသူဘာပြောလဲဆိုတော့ healthcare worker တို့ကတခြား patient တွေနဲ့လည်း exposure ရှိနေတော့သူကချက်ချင်းလောက်ခိုင်းတယ်ပေါ့နော် day 0မှာတွေက test လုပ်တယ် negative ဆိုလို့ရှိရင် day 5 နဲ့ 7မှာထပ်ပြီးတော့လုပ်တယ်နောက်တစ်ခုပြောချင်တာကတော့ patient ကပြီးခဲ့တဲ့3လပေါ့နော် in the past 90 days မှာ COVID infection ဖြစ်ဖူးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့မှာ it's very rare to have another COVID infection in that 3 months ပေါ့နော်ဆိုတော့ကြတော့သူတို့မှာသူတို့ရဲ့ own immunity ကရှိပြီးသားအဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့COVID infection 90 days မှာဖြစ်ပြီးပြီးအဲ့ကြားထဲမှာပဲ exposure ထပ်ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင် no testing as long as they are asymptomatic ဒါပေမဲ့ test ကျင်လို့ရှိရင်လည်း antigen test ပဲစစ်ပေါ့နော် PCR မစစ်နဲ့ PCR positive ဖြစ်နေနိုင်တာပေါ့နောက်ပြီးတော့ exposure general population ကိုဘယ်လို test လုပ်မလဲဆိုတော့ခုနကတော့ healthcare worker ကတော့ immediate လို့ပြောတာပေါ့နော်ပြီးတော့မှတစ်ခါပြန်စစ်ပေါ့ဆိုတော့ဒါပေမဲ့ general population ကိုသူတို့ပြောတာက exposure ဖြစ်ပြီးရင် day 5မှာစစ်ပေါ့ဘယ်လိုလဲဆိုတော့ source စစ်လို့ရှိရင် negative တွေ false negative တွေဖြစ်နေတာပေါ့ symptom ဖြစ်လာရင်တော့ symptom ပေါ်လာရင်တော့စစ်ကြည့်ပေါ့စောပေါ့5 days ဆောပြီးတော့စစ်ပေါ့ဒါပေမဲ့မပေါ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်3 to 5 days မှာစစ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ကျွန်မလုပ်တာကြတော့ဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုတော့ family exposure ပေါ့နော် family exposure ဆိုရင် family ကဘယ်ချိန်လုံးကဘယ်နေ့ကို exposure လို့ခေါ်ပါလဲ family exposure ဆိုတာတစ်ချိန်လုံး expose ဖြစ်နေတာ family ချင်းဆိုတော့အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်မလုပ်တာကတော့ family ထဲမှာတယောက် positive ထွက်သွားလို့ကျန်တဲ့သူတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်မချက်ချင်းစစ်ပါတယ်သိတာနဲ့ကျန်တဲ့သူတို့ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဟာတွေက still negative ဖြစ်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင် I just repeat the test again 5 to 7 days after the exposure ပေါ့နောက်ပြီးတော့ COVID in the past 90 days မှာဖြစ်ပြီးရဆိုလို့ရှိရင်တော့ testing မလုပ်ဘူးပေါ့အဲ့ဒါကခုန testing after exposure အခုကျတော့ quarantine ကြောင်းပြောမယ်ပေါ့ quarantine ကျတော့ quarantine ဆိုတာက expose ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ patient တွေကိုဘယ်လိုမျိုးလုပ်လဲဆိုတော့ဒီမှာတော့ fully vaccinated person ဆိုလို့ရှိရင် no quarantine လို့ပြောတယ် watch symptoms for 10 days ပေါ့ပြီးရင် get tested on day 5ပေါ့ပြီးရင် fully vaccinated ဆိုတော့ immunity ကောင်းကောင်းရှိရပေါ့နော်ပြီးတော့ history of COVID-19 in the past 90 days ဆိုလို့ရှိရင် no quarantine watch symptoms for 10 days no test ဒါမဲ့ unvaccinated patient ပေါ့
solution or quarantine for 5 days, get tested again on day 5 or when they develop the symptoms, whatever is sooner. So you have quarantine you have to wear the mask consistently when you're around other people. And then vaccinated, fully vaccinated, so boosted on a booster of 3 dose Bidavi. So quarantine of Pablo Dorales or Dale, it's US guideline Pablo Lesero. We Pfizer and Moderna and J&J data riga strongly she bono any high one multibioma guideline so Jama Georgian champion or Homa solution or Oma she vaccine data solution. You can adjust your own quarantine period. It depends on whatever data you have got. No? So the Hagazaro healthcare worker work restriction, what I CDC and shoot so the Hazaro healthcare worker COVID to be in a conventional solution conventional solution say upon a diet, labor shortage, so they be shortage they may solution on higher isolation without negative test. As long as one symptoms mild that solution, crisis solution or no work restriction, and 95 the chain would be mild symptoms, so Dimash Malaysia, Seoma, Siawini, Lumusoi, who the law at the Yak, okay, so Rosaro now work restriction for asymptomatic healthcare worker after exposure, mom. So in Jaro, dark quarantine. So the through vaccine are up-to-date solution, no work restriction. Vaccine are up-to-date solution Jaro, no work restriction. You have to get tested a lot, like day 1, day 2, day 3, day 5, day 7. So I'm not test. So Jaro, Kalisa and Maya, show the by 10 days or 1 day or 5 days or so. So 10 days is solid that you know that this can be like infectious or it can develop the symptoms anytime within 10 days during the quarantine. So 10 days solid, test go send solutions are day 3 months, 5 months, between 5 and 7 months, so 10 days, 3, 5 and 7 days, Daria Charo, the number, the Melocon and the Betty, Alune, just look on. These like our Biorobu, Bioma, Kuako Kaluyame. Now the Kuataro case, the Biojamare, case Gajaro, the case ga, Lungere, neck, Quella Gabon, COVID Sapicasaro, the get to get a case bar, patient cirrhosis shame. COVID ga, don't la Lula, Tipure. Akura completely asymptomatic Pinevi. Dame dua cirrhosis she is or liver transplant evaluation or a song transplant local. You are easily a low me. Dame a don't want guideline of rulers or antigen hematoma PCR so the chain PCR demonstrated or rulers or easily local PCR negative to master or demonstrated. Since in or PCR test got Nala way don't learn about that the chain positive Pinevi. One so patient and liver transplant or million dollars and me banya so a cool so a cousin popular data cool as solution could Biolo Yabi or symptomatic and she or Nalaguele Jani. But that's not the just clear for EGD and then just go ahead for the transplant evaluation. Look, antigen test. Okay, so case 2 are patient with renal transplant on immunosuppressant. COVID got 23 days ago, COVID today. Symptoms a long cough later Jan. Rame do re-hospitalized the child reason at the Yala pyelonephritis net, say Yala. As a solution, the Luna, say Yoma, Mabelotama, isolation and lower Romala, the Luna, the Damolution, the Saluna, Yota Romala. So as are all a putti who take renal transplants or immunocompromised patient. Immunocompromised patient, a TV, prolonged parashedding. So our typical isolation period 20 days PMA, pilotion, test negative isolation cholo. So 23 days net live.
So test negative ဖြစ်ချင်တယ်ဆိုရင် antigen test ကိုဆေးရုံမှာရှိရင်စစ်ကြည့် antigen test negative ဆိုရင် isolation ဖြုတ်မဟုတ်ရင် isolation ဆက်ထားပေါ့ဒါပေမဲ့ကိုယ်ဆေးရုံမှာဆိုရင်အခုပြောရတယ် antigen test တွေကအပြင်မှာသာအများကြီးဖြစ်နေတာဆေးရုံတွေမှာantigen test ကိုလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့မရနိုင်သေးဘူးပေါ့နော်အခုချိန်ထိဆို PCR တွေပဲဆေးရုံမှာသုံးနေတယ်အဲ့ PCR သုံးလို့မတော်တဆ positive ဖြစ်ခဲ့ရင်တော့အဲ့ဒါဆိုရင်တော့တကယ်လို့များ CT value လေးသိလို့ရမယ်ဆိုရင် CT value က28 to 39 နေပြီဆိုရင်ဒီ patient is no longer infectious probably might not need isolation ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါဟိုဆေးရုံအကြီးတွေမှာacademic center တွေမှာတော့သူတို့ CT value နဲ့ကြည့်ပြီးလုပ်ချင်လဲလုပ်မှာပေါ့ so case 3 ကဆို patient ကတခြား reason နဲ့လာတယ် acute cholecystitis နဲ့ဆေးရုံရောက်လာတယ် patient ကဘာမှလည်းမရှိဘူး respiratory symptom လည်းမရှိ covid လည်းမရှိဘာ covid symptoms လည်းဘာမှမရှိဒါပေမဲ့ screening ကအခုကဆေးရုံတက်တဲ့လူနာတိုင်းအကုန်လုံးကို covid screen လုပ်တယ်ဆိုတော့ဆေးရုံ screening PCR positive ဖြစ်လာတယ်ဆိုတော့ဒီဟာက asymptomatic positive ကြီးပေါ့နော်ဆိုတော့ asymptomatic positive ခုနကတော့ပြောခဲ့သလိုပဲ isolate 10 days you can split 5 and 5 days case 4ကကြတော့ patient was hospitalized for cellulitis တခြား reason နဲ့ရောက်လာတယ် covid exposure လည်းမရှိဘူး covid symptoms လည်းမရှိဘူးဒါပေမဲ့screening test လုပ်တော့ positive ဖြစ်တယ်နောက်တစ်ရက်ကျတော့ခါပြန်ပြီးတော့ test ကို repeat လုပ်တော့ negative ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါလည်းဘာကြီးလဲမသိဆိုနောက်တစ်ခါပြန်စစ်တော့ positive ဖြစ်ပြန်အောင်အဲ့ဒါဆိုတော့ positive ဖြစ်လိုက် negative ဖြစ်လိုက် positive ဖြစ်လိုက် negative ဖြစ်လိုက်နေအဲ့လို case တွေလည်းအများကြီးတွေ့ဘူးပါတယ်ဆိုတော့ you have to use the clinical judgment patient your positive predicted value is very low patient doesn't even have any symptoms just is really completely clear solution this most likely false positive maybe CT value might be helpful now to case 5 ကကြတော့ hospitalized typical COVID symptoms hypoxia လည်းရှိတယ် chest x-ray မှာဆိုလို့ရှိရင် all those fluffy like or infiltrate တွေတွေ့နေရ so COVID typical COVID ပဲဒါပေမဲ့ PCR ခဏ repeat လုပ်တယ်နှစ်ခေါက်ရှိပြီ negative ပဲthird time ဆိုတော့ဆေးရုံ request လုပ်ရတယ်လွန်ခဲ့တဲ့6လ8လလောက်ကဆိုရင် PCR test တွေကအခုလည်းပဲထင်ပါတယ် PCR test တွေကအရန်ကိုtest kit တွေတောင်မှတစ်ခါလေကြာရင် reagent ကshortage ဖြစ်လိုက် test kit တွေက shortage ဖြစ်လိုက်နေဆိုတော့ကြတော့ဘာတွေဖြစ်လာလဲဆိုတော့အရင်တော့ဆိုရင် traditionally က viral test တစ်ခုကိုစစ်မယ်ဆိုရင်တော့ influenza လည်းအဲ့လိုပဲတခြား virus တွေလည်းအဲ့လိုပဲ viral test တစ်ခုကို swab မယ်ဆိုလို့ရှိရင် virus အဲ့ test tube ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် viral media အဲ့ liquid အဲ့ reddish color liquid လေး viral media လေးအမြဲပါတယ်ပြီးတော့မှအဲ့ swab လေးရှိရပြီးတော့အဲ့ဟာလေးပေါ့နော် so နောက်ပိုင်းကျတော့ဒီ liquid media က shortage ဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီ test kit တွေ shortage ဖြစ်တော့အခါကျတော့ဘာလဲဆိုတော့ dry swab လို့အလွယ်ခေါ်ကြတာပေါ့နော် dry swab ဆိုတာဒီ test kit ကဒီ liquid media လေးမပါဘူး viral transport media လေးမပါဘူးမပါတော့ကျတော့အဲ့ dry swab ပြခါလေကြာရင်ကျမအတွေ့အကြုံပေါ့နော်ခါလေကြာရင်ခဏ false negative တွေဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ဆေးရုံ request လုပ်ရတယ်ဟုတ်တယ် wet swab တွေက limited supply ဒါပေမဲ့ဒီဟာလေးကို wet swab နဲ့လုပ်ချင်တယ်ဆိုတော့နောက်ဆုံးက wet swab နဲ့ positive ဖြစ်လာတယ်ဆိုတော့ if you have a high index of suspicion just repeat the test or if there is no test available or maybe just try to check with antigen test or just check with the different tests and treat like COVID isolate like a COVID-19 so ဒါတွေအကုန်လုံး COVID အကြောင်းတွေပါအချင်းရသေးလားတော့မသိဘူးဆိုတော့ long COVID အကြောင်းကိုအခုမြန်လေးပြောချင်ပါတယ်ဆိုတော့ long COVID ဆိုတာကpost COVID condition တွေပေါ့နော်ဆိုတော့ COVID symptoms တွေကတော့အကုန်လုံးလူတိုင်းသိနေကြတဲ့အတိုင်းပါပဲဒါပေမဲ့လူနာတွေက COVID symptoms တွေဒီ acute symptoms တွေခါလေးဆိုင်အကုန်လုံးတော်တော်များများတက်တာပါဒါပေမဲ့တချို့ symptoms တွေက lingering ကြာရွေးမပြောင်းနိုင်ဘူး၄ဘက်ကျော်တဲ့အထိမပြောက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟာကို long COVID လို့ခေါ်လို့ရပြီပေါ့နော်ဆိုတော့တချို့ patient တွေဆိုရင်တနာပါတယ်သူက၄ဘက်ကျော်တဲ့အထိလည်းမဟုတ်ဘူး3လလည်းမပြောက်ဘူး6လလည်းမပြောက်ဘူးအဲ့လိုမျိုးတွေရှိတယ် so long covid ရဲ့ symptoms မှာ top symptoms ကကျတော့ fatigue ပေါ့နော်အမြဲတမ်းနှုံးနေတယ်အရင်တော့လည်းမတူဘူးဆိုတော့ပြောတယ်ပြီးတော့ brain fog ဆိုတာအမြဲတမ်းခေါင်းရကြီးလေးလည်းမရှိဘူးခဏဘာတွေလည်းမသိဘူးမေ့တယ်ပေါ့နော်ဆိုအဲ့လိုမျိုးသူတို့ပြော brain fog ပြီးတော့ကျတော့အဲ့နှစ်ခုကကျတော့ very common long covid symptoms ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့သူတို့က perception of increased respiratory effort ဆိုတော့အကုန်လုံးကောင်းတယ် oxygen လည်းကောင်းတယ် chest x-ray လည်းအများကြီးတက်တာနေဒါပေမဲ့သူတို့ကအချိန်လုံးသူတို့စိတ်ထဲမှာမောနေလို့ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် chronic cough တွေ chronic chest
chest pain လည်းတွေ့ဘူးတယ် headache ဆိုလို့ရှိရင်လည်းတွေ့ဘူးတယ်6လလောက်ထိအလုပ်ပြန်သွားလို့မရနိုင်တော့လောက်ခေါင်းကိုက်တဲ့ headache တွေတွေ့ဘူးတယ်ပြီးတော့ arthralgia myalgia neuropathic pain persistent loss of taste and smell ဆိုတော့3လ4လလောက်ထိ taste smell တွေပြန်မရတဲ့သူတွေ့ဘူးတယ်ခါလေချို့ကြတော့ taste smell တွေပြန်ရတယ်ဒါပေမဲ့သူရတဲ့ smell က no smell မဟုတ်ဘူးအများနဲ့နှာခေါင်းထဲမှာ like electric shock လို့မျိုး wire shock လို့မျိုးအများနဲ့ rubber နဲ့ညီသူကအများနဲ့ရတယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်now anxiety တွေလည်းခဏဖြစ်ကြတယ် depression တွေလည်းရကြတယ် insomnia tachycardia dizziness tinnitus menstrual irregularities hair loss ပေါ့နော်အဲ့ဒါရလည်း common symptoms ပါso management အခုချိန်ကြီးတော့management က symptomatic management ပဲဆေးတွေလည်းကောင်းကောင်းမရှိဘူး symptomatic ခေါင်းကိုက်လို့ရှိလို့ရှိရင်ခေါင်းကိုက်တဲ့ဆေးတွေမျိုးစုံဖြောက်ပြီးပြောင်းပြီးကြည့်ပေါ့နောက်ဆုံးကြရင်မရလို့ရှိရင်ခါလေကြရင်tricyclic ပေါ့နော်amitriptyline တို့ nortriptyline တို့အဲ့လိုမျိုးတွေ symptomatic management တွေပေါ့ဟုတ်ပေါ့ပြီးတော့နောက်တစ်အဓိကဆိုတော့ acknowledge the patient symptoms ဆရာဝန်တွေကအမြဲတမ်းတော့အလုံးများနေတာကြီးပဲအလုံးများနေတဲ့ခါကျ patient ကလည်း long covid symptoms တွေနဲ့တညီနဲ့လာရဲဆိုတော့ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲမသိဘူးဆိုတော့ patient တွေကလည်းသူတို့စိတ်ထဲမှာဆရာဝန်ကသူတို့နားမလဲဘူးငါတစ်ချိန်လုံးဒီစီဟာတွေမပြောက်တာတော့မှဘယ်လိုဖြစ်လို့ဆရာဝန်နားမလဲလည်းမသိဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုတွေထင်တယ်ဆိုတော့ it's very important you have to acknowledge patient symptoms patient ကဆရာဝန်ကပြောတာကိုနားလဲတယ်သူနားထောင်နေတယ်သူငါဖြစ်နေတာသူခံစားလို့ရတယ်လို့သိလို့ရှင် patient ကယောဂလက္ခဏာယောဂတဝက်သက်တာလို့သူတို့ခံစားရတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ it's also very important to rule out other causes let's say like tachycardia ဆိုလို့ရှိရင် patient ကအများကြီး patient တွေက is very common heart rate ကထိုင်နေ100လောက်မှရှိတယ်နည်းနည်းလေးလှုပ်လိုက်တာနဲ့130 140လောက်ထိတက်သွားတဲ့ heart rate တွေအများကြီးပဲအဲ့ဒါတွေအကြာကြီးပဲ2လ3လလောက်ဖြစ်အဲ့လိုဖြစ်တယ်ဆိုတော့ covid ဖြစ်ပြီးလို့1လလောက်မှာ heart rate တွေအရန်လို့များနေ you have to rule out is that AFib or you have to make sure it's still sinus tachycardia and if you have high suspicions for PE then just try to rule out PE ပေါ့နော်So, being patient acknowledge patient symptoms, being just set achievable goals through shared decision making. Patient, okay, headache or dilema, headache calendar, solution headache is at 8 out of 10 in severity. Okay, let's see, maybe not at 7 out of 10 or 6 out of 10 so medication is sensitive. So there are document symptom skill, being set achievable goal, monitor response. So all symptomatic management နောက်တစ်ခုကကျတော့ long covid ပြင်ကိုနောက်အရေးကြီးတဲ့ဟာဆိုတော့ critically ill patient တွေကသူတို့ ICU မှာအကြာကြီးပဲ2လလောက်နေသွားတဲ့ patient တွေတို့ပြီးရင်သူတို့တော်သေးရပေါ့နော်အသက်ရှင်နေပြန်ကောင်းသွားကြတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းအကြာကြီးပဲဆေးရုံမှာနေသွားတဲ့သူဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ကလှုပ်မှမလှုပ်တာเนาะ so critical illness myopathy တို့ polyneuropathy တွေရတယ်ပြီးရင်ခါလေးကျရင်သူတို့ covid နဲ့ complication တွေနဲ့ heart failure ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင် heart failure တွေကျန်ခဲ့တယ်ပြီးတော့တချို့တွေ very rare ပါ pulmonary fibrosis တွေပါတယ်ကျန်ခဲ့တယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုပြီးရင် DVT တွေနဲ့ဆိုတော့သူတို့ ICU မှာ2လ3လလောက်ထိတက်ရှင်ပြီးတော့ရှင်တဲ့ patient တွေဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ပြောတာပေါ့เนาะအများကြီးတွေ့ရတယ်ဆိုတော့ post traumatic stress disorder လောက်ထိအောင် psychiatric sequelae တွေရတယ်ပေါ့เนาะဆိုတော့physical multidisciplinary approach to take care of those patients or COVID survivor. So physical therapy, nutritional support come on pure depression, PTSD solution, mental health support, multidisciplinary approach, heart rate, blue LMC solution, cardiology, so now pulmonary continue to follow up on headache solution and neurology by so multidisciplinary approach. Now to the question, there's another patient a go long down mabi, go long down mabi, time. ကောင်းတော့ပြီးတော့မှ chest x-ray ရိုက်ကြရပေါ့နော်ရိုက်ကြရင် chest x-ray မှာ infiltrate တွေတွေ့လို့ရှိရင်ဟာခါကြောက်ကြပြန်အောင်ဆိုတော့ chest x-ray infiltrate က they could last longer for a few months ဆိုတော့တချို့ moderate case တွေဆိုလို့ရှိရင် chest x-ray infiltrate က3လလောက်ဆိုရင်အကုန်လုံးပြန်ပြီး clear ဖြစ်သွားတယ်အရန်ဆိုတဲ့ case တွေဆိုလို့ရှိရင်6လလောက်ထိ clear မဖြစ်တာတွေတွေ့ဘူးလေ6လလောက်မှတကယ် clear ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော် day and night လိုပဲအကုန်လုံး clear ဖြစ်သွားတယ်6လလောက်မှာဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးတွေ့ပြီးဆိုတော့အဲ့ဒီဟာကို panic မဖြစ်ပါနဲ့အဲ့ဒါပြောချင်တာနောက်တစ်ခုက unknown facts ကကြတော့covid vaccination ကတချို့ data လေးတွေ့လာ covid vaccination improves long covid symptoms ပေါ့နော် covid vaccine covid ဖြစ်ပြီးသား long covid symptoms တွေလည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့ vaccination ထိုးပြီးတော့ long covid symptoms တွေတက်တာလာတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးလည်းတချို့ပြောလာကြတယ်ဒါပေမဲ့ we don't have adequate data ပေါ့နော် so very limited data မသိဘူး covid vaccination prevents long covid symptoms we don't know so those are unknown facts တွေပါokay so now I will pass it over to Dr. Taylin who is
a very knowledgeable ID physician, and he's a really smart ID physician, and he's a great speaker. So I'll pass it over to Dr. Taylin, and the floor is yours. Please take it away.